nanti. Bapasan jolah Dacin saketek, Dacin ka bakeh Amel. Mel, mandanga anak tiri ka digadangan barampek, Mel, kurang duo lai dari klub main bola. Kok kito tambah duo dek baa nyo, Mel? Bisa kito mambuek klub bola, Mel, yo. Klub voli, Mel, klub bola, klub voli, Mel, yo. Hah? Basriah? Iyo, Ed, nan duduak di tapi pintu tu nan tamasuak Putra Sikumbang. Ah, kajadian dek batumpang kapalo. Pasalnyo Basrial bana malam kini ko. Masa tiba itu pulo, tiko itu jadi rusuahkan, itu hanyo masalah geleng sajo. Mangaduo ai ka ditambah, ampek bisa ditambah pulo. Rancak dibuek bamain bola. Mak Etek, kok lai ndak ka baranti-ranti lentik duo jarinyo di lagu ko sampai sudah diagiah recehan nan gadang saketek, yo. Tolong lentik duo jarinyo, jan lupo sampai lagu ko sudah. Pasalnyo, rombongan Padang Kota. Bapasan jolah Dacin saketek ka bakeh Amel. Mandanga pantun Amel sabanta tu, cocok bana, Mel, cocok bana. Kito tambah ampek, Mel. Lentik duo jarinyo, Mel. Hei! Maju, maju. Malam kini kan lai datang, oi, barindang kami basamo. Dari Kantiang lah dapek recehan nan gadang, dari Mak Etek Macin baa pulo. Dari Pandam Gadang lah dapek nan gadang, dari Mak Etek Macin baa pulo. Hah? Iyo, bapasan jolah Bang Mancun sarato jo rombongan oto DJ bana. Mak Etek mandanga buahnyo sampai Mak Etek ka bakeh si Ed cako. Mak Etek dari Bukiktinggi manuju ka Tanjuang Alam Barulak mancaliak lentik jari urang Solok. Nan kami baitu pulo, Tek, Mak Etek, nan kami lah bagiah recehan nan gadang, nan Mak Etek baa pulo caronyo, yo. Iyo, kalau di Mak Etek Kambang Raya, lain amang-amang nan barusuah saketek Bang Mancun. Di memang iyo dari Bukiktinggi kami ka siko mancaliak lentik duo jarinyo. Sabalun inyo malentik duo jari, nan Mak Etek lah kanai 50 baru tibo tadi. Baitu bana jo leh bahaya. Ha. Lanjut. Ha. Iyo, buat limo kami sajalan ko Bang Mancun. Kalau dek Dacin ndak lentik duo jari tu doh nan marusuah doh. Goyang pinggua tu bonah nan magilo Dacin tu. Pasan Bang Dedek bana pulang kini ko. Ha? Mas Rial? Bapasan jolah Putra Auah ka bakeh nyo Mak Etek. Kalau dek Mak Etek lai duo jari nan Mak Etek baok jo Bang Mancun. Tapi kalau dek Putra Auah ndak, jo badan-badan nyo babaok Putra Auah biko subuah sakali. Abih tu dah jaleh. Ha, yo. Lanjut. Ha? Dari nyo Dacin. Ya, lebihi goyang pinggulmu sedikit lagi, Amelia sayang, pasan Dacin. Ha? Yo, kalau duduak tu baa pulo ka goyang pinggua tu, Bang Deden. Kok suruah jo togak, baa ajaknyo, buliah dak jaleh bana nampak dek dacin tu. Ha? Dacin, iko kalau ka manyuruah ko jo panyuruah ko, Dacin. Kalau ka managah jo panagah ko, Dacin. Jak joleh-joleh sajo awak. Kok suruah tagaknyo, namuah se tagak bagoh yo. Tapi jo panyuruah no yo. Hop, ah, Dacin. Iyo, jadi ek dagi untuak panyuruahnyo tagak di lagu niko ko. Tolong, Mel. Ah, tagak, Mel. Tagak, Mel, tagak. Iyo, kalau batak iko agak agiah jo Metek, lain sarupo nan biaso tu nampaknyo ka Metek, pasal nyo pamancun panah, yo. Ah, Mel, tagak, Mel. Ah. Dacin, kalau pai jo Mak Etek ka Mang Raya ko, iyo model tu agak andaknyo, maju taruih, jan sakali-sakali mamasuak giga trek, yo. Lanjuik, Mel. Goyang dua jari ni, Mel. Goyang bahu dan goyang dua jari, Mel. Asik. Aha. Putra Uwa, bialah goyang tu urang, nan badan tu Putra Uwa ni kau. Pado goyang di siko, rancak goyang di bawah. Kalau buliah di sitong ka janonyo, bagoyang kito basamo-samo. Kalau buliah di sitong ka janonyo, bagoyang kito basamo-samo. Oh, Mak Etek. Nan makasuiknyo, rombongan Bang Mancun cako tu, Metek. Kalau nyo bantuak nan awak sampai cako, sampai goyang ka bawah, itu nan makasuik tu, Metek. Tapi cubolah batanyo ka bakeh si Pangka dulu, lai saizin si Pangka ko indak, yo. Sabab baa itu, dek kito batagak pangulu. Cubo kito tanyo ka si Pangka dulu. Iyo, kato pajawek kayo basapo. Dari Jumaik tek ka Marayah Bang Dedek dak ka tinggalan pulo. Bang Mancun, dek awak acara awak tagak pangulu tantu baradek awak Bang Mancun. Tapi sababkan baa tu bitu, dek manyuruah dacinnyo Amel sabanta ko agak ganjia lo rasonyo ati ambo mancaliak. Bialah nak duduak Amel baliak dacinnyo. Baitu bana pasan sabalah ko. Walaupun sakilek kan lah nampak dek dacin tu, yo. Hop, Bang Dedek. Bapasan Bang Dedek ka bakeh dacin saketek. Jan sampai ndak lalok pulo dacin sampai bisuak. Nan pangana jan ka Amel sajo, tanayo lo karajo bisuak siang di pasan Bang Dedek yo. Hop. Dacin. Bapasan lah dacin ka bakeh Bang Dedek. Kalau nan siang tu pasti lalok awak tu mah Bang Dedek. Baitu bana pasan samalam tu. Oh, sabanta. Iyo, darinyo papera Pak Jorong, sato jo pantun dak katinggal pulo. Dibalah kayu dibalah, dibalah di kayu api, diambiak untuak patanak, pulang di rimbo hari lah sanjo. Minum alah bagarak bagurau alah, kami babaliak hanyo lai, baitu molah. Oh mamak jo dunsanak, bumi nan sanang, isinyo nan seso. Duo kali baco, eh. Dibalah kayu, dibalah, dibalah kayu ka kayu api, diambiak untuak patanak, pulang di rimbo hari lah sanjo. Minum alah bagarah alah, bagurau alah, kami babaliak hanyo lai. Baitu molah mamak jo dunsanak, bumi nan sanang, isinyo nan seso, yo. Tarimo kasih Pak Jorong, papera, sarato jo pantun dak katinggalan pulo jo kawan-kawan, kami lapeh jo tiro suci muko janiah. Salamaik sampai tujuan. Dah barajo, Assalamualaikum lah, dah barajo. Iyo, lanjut. Awak se manyapu. Nah, oke.